Good morning, NTM family, and good morning also to those who are watching us today. Before we start, let's pray. Apo Diyos nga man nakabalin, agyaman kami manen, kada ito nga gundaway, nga mai ibanghelyo iti sasaom nga naimbag. I pray, Lord, that whoever is listening, that you will help them understand your word, and that God, you will just speak to their hearts. I pray now, Father, for your Holy Spirit to move in a great and mighty way, and that God, they will be encouraged and be blessed for your glory. In Jesus' name, amen. Imbag nga dati man yung kakabsat, dati man yan. Dati ka nito nga agdingyag ka digiti sasaon ni Apo Diyos. Daat pa lang dito yung Tokyo kakabsat, may ika-piton nga aldaw, kada ito 14 nga aldaw nga quarantine kakabsat, kaya tagyaman at ni Apo Diyos ti kang kanayo nga da kanyak. Medyo narigat basit kakabsat ti mag-quarantine da jagmet makarwar ito yung kwarto so nga napupuwak lang ito yung kwarto kakabsat o met kasarsarita mga tatao o met ti makit-kita mga tatao ti na makita no sagpaminsan ket ti jay gwardiya tarwar nga aglikaw-likaw kakabsat agron-ronda kanang ato dati medyo na ato diyan ko kapsat di kami makita di kalsada no at tao diyan no na so nga medyo narigat pasit digiti very limited ti pagpilian ka digiti mga kapsat yung at least kita da makan yan gamit idanong mainom itaklatan kasi yung aglaban ko at ibadog kakabsat sa ko ibilag ito kada ti tawa kada ti likod ko kakabsat nga mawon met balkonina iso nga di ka pa'y jak pa'y marik na ti angin nga gapu di tarwar kakabsat di na gapu di air condition ti marik-rik na kakabsat yan kasi na ko na ako nagyaman at tanya po Diyos ti kang kanay nga da kanyak. Kaya na pitupay nga aldaw, malpas kong tumelang, maturkos kong tumelang dati yung website, kaya makapanak itong agubray diyaw kinawa. Tamatik-tik yung jumitek-tikanak net basin ka website ito'y ayan ko. Yung nagatidag ti aldaw. Kasi tingnan mo pupuk kagaya, may nagatidag ti aldaw. Yung magyaman na kakapsat, ti pakisarita kada kayo kakapsat ket dito nga tema agtuloy ka idedikar ko kakapsat kadigiti leader sa iyo tinihimaya Stats Ministries dito Pilipinas tamok kakapsat nga kadatay nga leader na duma masapul tayo met ti panakapapigsa kakapsat ket isu ti kandat ko kada ito yung mensahe iti magpapigsa ko nga ikanda iti encouragement iti panagtultuloy da nagsarwikin niya Apo Diyos tamok kakabsat nga kadagiti nga mo sasama kita iti lubong pampanunutin da kaya nga kanayong kakabsat ket nga duma ijay makikita ti leader nga pagpaspasaran nagiti membro da kakabsat ket isumet ti dadagsenda nga talaga digiti panangyar karara digiti pa pastor tayo kada tayo amin amok nga dadagsenda tayo kakabsat ket no dadto mga rikrik-nain da nga talaga digiti kasasaad tayo iti deti nga biag lalo ka digiti nga panpanawen ti rigat kakabsat ket dati pagsarita ket sapay tayo iso ti mangted ti piksa ken nakaliliwa kakabsat kada kay nga leader ti Nehemiah Stats Ministries amo kadug ti sakripisyo kakabsat ket ti kunakon ti tema tayo iso dati agtuloy ka ti teksto tayo ada ijay libro to Nehemias kapitulo 6 versikulo 1 ingana ti 16 kakabsat ket basayan tayo nadamag da Sanballat Tobias Gesem ken dagiti duma kabusor mi anabangon min ti bakod ket awanen ti giwang na
Nupay di pinaikapet ti ruangan kadit pagserkan. Pinaibagada san balat ken gesem nga kikita kami iti maysa kadagiti baryo iti tanap ti ono. Ngem kuna dalaeng daytoy takayat dak adangran. Nangibaunak kadagiti mangibaga kadakwada at nasken nga aramidek ket jak masango ti umay dita. Jak kayat amay isad din ti trabaho. Gapulaeng iti umay kun apanang kita kada kayo. Namimpat akasta ti pinaibagada kanya ngem isumet laeng ti insungpat ko. Nangipatulod ni sanbalat iti mensahe iti may kalima adaras. Silulukat dito asurat a pinaipan na kadagiti adipen na kastoy tinailanad. Kunani gesem kanyak agwarwaras ti damag kadagiti kabangibang anasyon a panggepyo a Hudyo ti umalsa. Daytoy ti kapuna abang bangunin yung manen ti bakod. Panggep mo kano ti agbalin nga ari. Ket nakitulag ka kadagiti sa mano a profeta mangipakda arking ka nga ari ti Juda ijay Jerusalem. Awan dua-dua amadamag today to ni tanok na tanok nga ari. Sut gapuna nga isingasing ko nga umay da ket pagsaritaan ta umay ka ket pagsaritaan ta daytoy abanag. Daytoy ti sungbat ko ken kuana awan ti kinapudno ti bagbagam. Si kamet laeng tinang parbo kadagita asasao. But ngenda kami takayat da nga isardeng mi ti trabaho ngem ita o Dios papiksaen na kadi. Ti daytoy a tiyempo sinarong karak ni Semayas nga anak ni Delayas ken apo ko ni Mehatabel kasaan na ang mapanawan ti balay na kinunana kanyak inta aglemeng iti santuario ti templo ket tulbekanta dagiti ridaw agsipud ta umay da kapapatayen ti urian niya arabi umay da kapapatayen sa anak atakrot alaki nga agtaray kinaglemeng insumbat ko. Ipagarup mo ka di nga aglemeng iti templo tapno maispal ti biyag ko. Jack aramidan data. Idi pang panunutek da ito, naamiris ko asana nagsao ti Dios ken ni Samayas, no diket pinasuksukan da Tobias, ken san balat tapno balaagan da. Tinangdanan da amang butbuteng kanyak tapno agbasolag ket madadael ti dayaw ko, ken maibabainak. Inkararag ko, O Dios, laglagipem ti inarami da Tobias, ken san balat, ket dusae mi da, laglagipem ti inarami ni Nodias, deta profeta babae, ken dagiti da dumapay a profeta, anang butbuteng kanya. Iti may ka 25 nga aldaw ti bulan ti Elul, nalpas niya binangon ti bakod. 52 nga aldaw ang nagtrabaho kami. Idinadamag dahil ti kabusong mi kadagiti kabangibang nga nasyon nabigbigda ana ibabainda gapo taammo ti amin analpas ti trabaho babaen iti tulong ti Dios niya apo Dios ti mang bendisyon kadagiti nga sasauna. Daytoy nga pakasaritaan kagapsat ti libro nga Nehemias ket katuloy ti libro ti Ezra di jay libro nga umununang yung dati ni Nehemias iti dati nasantuan nga kasuratan kaapsat. Dagiti Israelitas idirinaut ida ti ari ti Babylonia nga ari ni ari nga Nebuchadnezzar. Napugod nunusor ko na dagiti dumang nga Ilocano nga translation ti Biblia. Adu dagiti pinapatay iti nga ari iti pinangraud da iti dagiti Israelitas tiniliw ken inbalod da dagiti anak ni Apo Dios ijay lugar nga Babylonia. Ijay nga natagabo da iti adu nga tawtawan so dagiti nga Israelitas kakapsat innala ida ken tinagabo da ida inyaw ida ijay nagapon da nga Babylonia dati nga ari nga Nebuchadnezzar. Ibaga dagiti historian nga 700 nga tawen kakapsat 700 years ti pan nakatagabo da. Sa lain nga kasta ni ari Nebuchadnezzar pinuor na ti sububukel ti templo ti Jerusalem. Pinuor na pa amin nga palpalasyo ti Jerusalem. Ken rinebana ti bakod ti syudad. Kadito nga kanito kapsat, oray kadito nga aldaw, dadig jay
Jerusalem ken Israel kakabsat makita tayo digiti kasala syudad nga babasit ka syudad kakabsat kana palikaw-kawan iti bakod nga kasala dijay mang protector kaya nga syudad kakabsat ket rinebani daytoy ari nga nabukod nunusor Nebuchadnezzar ti bakod ti syudad ti Jerusalem. Numampay ti kasta tinapasamak dahil di 430 BC before Christ, pinagsubli ni Emperador Cyrus tinaduma kadakwa da Jerusalem sinagid ni Apo Diyos ti puso dahil nga ari ket pinagsubli na idatap no bangunen da ti templo ni Apo Diyos. Tidadagsen ni Nehemias ket ti panakatarimaan ti bakod iti siyudad ti Jerusalem. Kasi nasa ukong kabsat, rineba ni Ari na bukod nunusor dahil nga ti bakod ti Jerusalem. Ket tidadagsen ni Nehemias kakabsat ket dijay panakatarimaan kuma ti bakod ti siyudad ti Jerusalem. Kaday ti teksto tayo mabasa tayo nga adu dagiti suot nga pagpasaran ni Nehemias iti pinangidaulo na ti panakatarimaan ti bakod. No, at siyempre yung kakabsat, basahin niyo dagiti kapitulo 1 ingana iti 5 kapsat sagbede iti 6 tapno mawatan yung nalaing ti deti nga mapaspasamak ka deti nga teksto tayo. Ket adu nga suot ti pagpaspasaran ni Nehemias ken dagiti kakadungana iti panangtarimaan dati bakod ti Jerusalem. Adu dagiti manglablaban kanakwada dagiti tattao di day palubos nga ti bakod ti Jerusalem ket matarimaan. Numan pay kasta adda ken ni Nehemias ti dedikasyon itinangayaban ni Apo Dios ken kuan natin ni Apo Dios isuti nang imulat ti dadagsen na amang tarimaan kadaytoy nga bakod ti Jerusalem. Ipagpakita daytoy kadatayo nga ni Nehemias ket pudno nga idepen ni Apo Dios. Ipakita na kadatayo ti kinamatalek na kadidya Diyos nga pagserserben na kakabsat na sagid nga talaga ni Nehemias. Kasta tayo met kakabsat no sursurutin tayo dagiti nangayaban ni Apo Dios kadatayo. Nor aramiden tayo dagiti impakumit ni Apo Dios kadatayo at damit dagiti bangyen ken lapet tayo nga mga ramid kadigiti ikumit ni Apo Dios kadatayo. Adu dagiti bambanag amang lapet it panangramid tayo kadagiti trabaho na nga inted ni Apo Dios kadatayo. At dadagiti tattao nga aramaten ni Satanas ti kabusor nga manglapet kadatayo kakabsat kasla kaday nabasa ti teksto tayo kasla kada Sanballat, Tobias ken ni Gesem. Dagiti nga tattao ket kang kanayon na tayo nga padasen apababaen kadagiti bakod nga intayo trabahuen para ken ni Apo Dios. Pabaen tayo pababaen da tayo kadagiti bakod nga intay trabahuen para ken ni Apo Dios. Dagiti nga tattao ket osarenda, dagiti nga bambanag amang lapet kadatayo ti umuna manipulasyon kakabsat, manipulasyon. Kasi laki napasamag ken ni Nehemias, iti bersikulo 2 kunana, pinaibaga da Sanballat ken Gesem, kikita kami iti maysa kadagiti baryo ti tanak ti ono, ngem kuna dalaeng deta takayatak nga dangran manipulasyon kakabsat deta ti maysa nga usaren ni Satanas kakabsat amang lapet kadatayo kaditi panang tarimaan tayo digdi bakod nga ented ni Apo Dios kadatayo ti sumarano chismis kakabsat hala nga iti ori kadigitoy chismis dakkel pala engos usaren ni Satanas nga mangperdi tapno kantay maaramid digiti paramid ni Apo Dios kadatayo iti bersikulo 5 ingana ti 6 kunana nangipatulod ni Sanballat iti mensahe iti may kalimadara silulukat daytoy asurat at pinaipan na kadagiti adipen na kasi tinalanad kuna ni Gesem kuna chismis nga talaga kuna ni Gesem kanyak nga agwarawaras ti damag kadagiti ka wangibang anasyon apanggep yu a Hudyo ti umalsa daytoy ti gapuna amang bangunin yu manen ti bakod panggep mo kano ti agbalin nga ari di ti panangiwaras da kadagiti chismis kakabsat tatno maperdi ni Nehemias ti may kadlo ti panangbutbuteng kakabsat isopay ti maysa nga aramiden ni Satanas tapnohan tayo maaramid dagiti inkumit ni Apo Dios nga aramidan tayo panangbutbuteng. Versikulo 13 kunana tinangdanan da amang budbuteng kanyang tapno agbasulak ket madadael ti dayaw ko ken maibabaina kas dati kunana ni Nehemias.
Uri kasti man di sinangon ni Nehemias ken dagiti kakadua na makita tayo nga napintas ti resulta daytoy apa nga paspasamak kas nabasa tayo iti teksto tayo iti bersikulo 15 kunana kas nabasa tayo iti maika 25 nga aldaw ti bulan ti Elon nalpas mi abinangon ti bakod 52 nga aldaw ang nagtrabaho kami ti saludsud ko may ipanggep ken ni Nehemias kakabsat ket daytoy anya nga ta tinapasamak no pinanawon ni Nehemias dayjay dadagsen nga inted ni Apo Dios ken kuana. Anya nga ta tinapasamak no pinanawon ni Nehemias dayjay dadagsen nga inted ni Apo Dios ken kuana. Anya nga ta tinapasamak no simuko no ni Nehemias kadigiti pagsubok kay imay kadakwada. Anya nga ta tinapasamak kapsa no sinukuan na kuma idi imay digito yung nga pagsubok imay kadako digit simuko ni Nehemias ken digiti kadawan anya nga ta tinapasama ti umuna kakapsat ket no pinanawon ni Nehemias ti pannakatarimaan ti bagod ti Jerusalem nabaybayaan na ti importante a trabaho ang naggapu ken ni Apo Dios nabaybayaan na ti importante a trabaho ang nagkapumit laeng ken ni Apo Dios iti bersikulo 3 kunana addanas ken nga aramidek ket jak masango ti umay dita nasken nga aramidek kuno ni Nehemias kakabsat ti English nga Biblia kuno na I have a great work no nasken ti kayat nga sawen importante no nasken ti kayat nga sawen importante adadakkel nga gapuno apay nga masapul nga sangwen ken aramiden importante nga rod ken masapul nga sangwen iti Nehemias bersikulo kapitulo 1 versikulo 3 ingana iti 4 kunana imbagadang agsagsagabada iti kastaunay ket lalaisen ida dagiti kang gannaet nga agnanay iti kapangibang nga lugar saan pay kano nabangon dagiti bakod ti Jerusalem ket di pay natarimaan dagiti na uram arwangan na kuna ni Nehemias kakabsat ta pinadamag na sakbay nga nagawid ni Nehemias di Jerusalem nagdamag kakabsat no anati kasasaad dagiti ada Jerusalem kakabsat ket kastiti ko na ni Nehemias idi mangek ko daytoy nagtugawa ket nagsangitak adu nga aldaw ang naglagladingita ket sa anak adangnangan nagkararagak iti Dios kapuy ti sanpay apan nakatarimaan ti bakod ti Jerusalem malalais kakabsat dagiti anak ni Apo Dios malalais dagiti anak ni Apo Dios nalabit nga kuna dagiti tattao kadakwada di met si bibiyag ti Diyos yu ayan nga kung kunayo. Ayan na nga ro ti Diyos yu nga si bibiyag. Kasta kaditi lang nga ti templo, ken siyudad ti agpaypayso nga Diyos no agpaypayso nga talaga ti Diyos yu. Nalabit kastoy dagiti kung kuna dagiti tattao kadagiti yung anak ni Apo Diyos. Gapo iti kasasaad ti bakod ti siyudad dagiti anak ni Apo Diyos tinagan ni Apo Diyos tinalalais. Isu nga dakkel ti kini importante ti pannakatrabaho ti bakod ti Jerusalem. Daytoy unay ti dadagsen ni Nehemias. Kakabsat anyaman nga trabaho wenno aramid tayo para ken ni Apo Dios ket importante ken nasken. Doble kakabsat anyaman nga trabaho wenno aramid tayo para ken ni Apo Dios ket importante nga aramid, nasken nga aramid, dagitin kumit nga trabaho ni Apo Dios kada tayo. Ket nasken ken importante. Dagiti nga trabaho ket mangted iti gloria ken dayaw ken ni Apo Dios. Tapno nga malalais ni Apo Dios. Nulaket ni Apo Dios ti sentro dagitoy nga trabaho tayo. Nulaket ni Apo Dios ti agbalin ken agtalinaay nga sentro dagitoy nga trabaho tayo. Isunalaket ti kang kanayon nga maidaydayaw saan nga datayo ket saan nga dagiti organisasyon nga nakaikam kamengan tayo. Ti panagaramit tayo kadagiti trabaho nga inted ni Apo Dios. Kas ken ni Nehemias expectaren tayo kakabsat dagiti pan nakasuot nga domtem datayo nga pastor leaders expectaren tayo dagiti pan nakasuot nga domtem datayo domteng da nga domteng expectaren tayo nga dada dagiti pakasubukan tayo pakasuotan tayo iti panagtulnog tayo ken ni Apo Dios agbalin tayo nga target ti kabusor
Kaya tayo man no saan, no agaramid tayo, iti parakyan ni Apo Dios, aglalo digiti nangayaman ni Apo Dios kada tayo, agbalin tayo, nga target ti kabusor, ni Satanas, aramaten na amin nga bambanag, tapno, panawan tayo, dagiti bakod nga obrayan tayo nga ented ni Apo Dios. Aramaten na digiti busbusor kada tayo, no duma, aramaten na digiti gagayam tayo, no duma, amin oray digiti pamilya tayo, ket aramaten ni Satanas, tapno panawan tayo dagiti bakbakod nga ipatrabaho ni Apo Dios kada tayo wenno maminsan dagiti kakabsat tayo iti pamati kakabsat isudan no daduma timang usaren ni Satan isoren ti kabusor nga mang perdi kada tayo tapno haan tayo nga ituloy nga tarimaanen dagiti bakod nga pakumit ni Apo Dios kada tayo. Yan ni Nehemias kakabsat, dinalinit lipatan, ti na importante, ti trabaho, ngayon kumit ni Apo Dios kay kuana. Haang asin mo ko, haang pulos kasi mukso ko ni Nehemias. Anya manawagas nga inaramat ni Satanas, apang suot kay kuana, ni Nehemias haang pulos nga simuko. Kasta ti masapul a kinaigyat tayo kakabsat. Kadagiti trabaho nga inten ni Apo Dios kada tayo. Kadagiti nga panawin tirigat ka po iti dito COVID-19 nga sagsagrapen tayo kadagiti nga panawin. Adu dagiti suot nga tayo pagpaspasaran. Ket alis to ti panagkapsot ken panakaupe tayo kadagiti nga pampanawin kadagiti nga mapaspasamak iti dito nga panawin. Salsalutsudan tayo no si bibiyag metlaeng ti Dios nga pagserserbian tayo. Apay apong kasi ti mapaspasamak. Kas ken ni Nehemias kakabsat ore anak ti mapaspasamak saan tayo ko mga sumuksoko. Agtuloy tayo kadagiti aramid nga inted ni Apo Dios kada tayo. Di tayo bumababa kadagiti bakod nga intayo nga obrahen nga para ken ni Apo Dios. Importante dagiti nga bakod ken ni Apo Dios. At damay sa nga kanta nga kunana, agtuloyak, ure anya ti mapaspasamak. Suruteg ni Jesus aman nubot ko, agtuloyak. Anyan nga kinagpaiso na dati makanta kapsan. Agtuloy tayo. Ure natin mapaspasamak. Agtuloy tayo. Akas inaramid ni Nehemias. Di may ikadwag isda ito'y no pinanawan ni Nehemias ti panakatarimaan ti bagod ti Jerusalem nabaybayaan na ti panang surut na iti umno nga dalan. No pinanawan ni Nehemias ti panakatarimaan ti bagod ti Jerusalem nabaybayan na ti panang surut na iti umno nga dalan. Ti panang tanimaan ni Nehemias iti bakod ti Jerusalem ket iso ti umno nga dalan. No bimaba ni Nehemias ket insardeng na ti panang tarimaan na iti bakod ti Jerusalem adda nga ta posibilidad na nga nasurut na ti saan nga umno nga dalan. Dakkel ti posibilidad na kakabsat. No bimaba ni Nehemias ket simuko kada Tobias ken Sanballat adda posibilidad na nga simurot iso na kadakwada. Posible nga simurot iso na kadagiti dakes nga aramid da. Ilalawag ko kakabsat. Adda pan nakabalin ti pan naka-impluensya wenno pan nakaalukoy kadagiti pada tayo nga tattao. Adda di pan nakabalin nga ma-impluensyahan na tayo malukoy na tayo dagiti pada tayo nga tattao kakabsat. Positibo man nga panakaalukoy, panaka-impluensya, wenno negatibo man nga panaka-impluensya, ngem adda pan nakabalin ti panaka-impluensya, wenno panakalukoy dagiti pada tayo nga tattao kada tayo. Ti negatibo apan nakaalukoy ket dakkel ti posibilidad na ngayon tayo panawan dagiti trabaho nga incommit ni Apo Dios kada tayo. Dakkel ti posibilidad na sumurot tayo kadagiti saan anadyusan nga arami. No damdamo tayo amalukoy kay ti pada tayo nga tao no DJ damdamo da tayo nga alukoyen saan ko natin pelang no damdamo tayo kung umay ka sumurot ka kada kani kas diya isardeng mo deta nga obrahe nga para ken Apo Dios no ti damo kung natin pelang saan ko natin pelang mo na ituloy tayo nga lukoyen dagiti nga tattao kakabsat ket pumimpintas iti panangalukoy da kada tayo pumimpintas
Dagiti pa nangalukoy kada tayo, dagiti bagbagada pumimpintas, kem bubang banglo, dagiti bagbagada kada tayo. Iti saan na mabayag, sumurot tayong kadakwada. Aramiden tayong dagitar aramiden da. Adayon tiring na tayo kadiji trabaho nga intad ni Apo Diyos kada tayo. Halay nga kastang yung adayon tirik na ken relasyon tayo ken ni Apo Diyos. Ti awag ni Apo Diyos kada tayo kakabsat ket mabasa iti Proverbio Kapitulo 4 versikulo 23 iti ingani 27 kasto iti kunana an nadam ti panagpampanunot mo ti pampanunutem ti mangikadeng iti panagbiag mo ti kaagsasao iti sa anapudno ti kagululbod ken liklikam dagiti makaadlilaw sao kitaya masitutire ti masangwanam di ka agdumdumog gapo iti bain mo planuem analaing ki aramidem ket agbanag to na imbag ti anyaman nga aramidem liklikam ti kinadakes ket magnaka iti nalinteg adalan di ka sumisyasi iti tumutop apagnaan ngarod kakapsat di tayo bumababa kadigiti bakod natarabakwen tayo para ken ni Apo Dios. Dilakit na bumaba tayo, malukoy da tayo, dagiti apan ni Satanas, ket malipatan tayo, ti ayat ni Apo tayo, nga Heso Kristo. So nga di tayo bumabagap sa tanuhan na tayo nga malukoy ni Satanas, nga sumurot kadagiti madi nga aramid. Di may ikatlo kakapsat, nung pinanawan ni Nehemias, ti panakatirimaan ti baho ti Jerusalem, napukaw nga ti kinasya sinuna ken ti testimonyo na. Napukaw na ti kinasya sinuna ken ti testimonyo na. Ni Nehemias kakapsat, ket maysa nga tao nga adda turay na, adda autoridad na. Isu ti makungkuna, nga cupbearer, ti English cupbearer kuna na, iti English kakabsat iso ti servidor ti arak ti ari anya nga posisyon nga tete ko kunayo nga kakabsat servidor laeng para servidor lang ti ari iti arak kay iti nga panawin akas kuna dagiti historian when na scholar kadagiti pakasaritaan kaditi naglablabas kakabsat ti tao kadagiti nga posisyon ket maysa nga opisyal nga adan iti nangato nga rangko ti trabaho na ket iserbian na ti arak ti ari ken ti royal court na dagiti kakangatuan nga tattao iserbian na ida iti arak ti tao kadagiti nga posisyon ket masapul nga matalek masapul nga pagtalkan ti ari daytoy nga tao nga adda kadagiti nga posisyon ta isu ti gwardiya ti kupang nga maited iti ari no minsan masapul nga ramanan nangaumuna ti karga ti kupang maited ti ari tapno masigurado nga awan sa bidong nga naipan kadeta nga kupang kakabsat daytoy ti posisyon ni Nehemias asideg isuna gapo kadeti nga posisyon na asideg isuna iti ari mano ti makagunod iti daytoy nga posisyon kasta ti posisyon ni Nehemias kahit na nga sa wen nga ni Nehemias ket mabigbig a tao dakkel ti kinasasinona dakkel isuna nga testimonyo apara ken ni Apo Dios ta sanlaing nga tinaragpat nakakapsat iti daytoy nga biag di pa nagbalin na nga cupbearer ti ari kakabsat ngem agserserbi ken ni Apo Dios tama nagkarkararang no kiran tayo tinasanto nagsuratan managkarkararang nga talaga ni Nehemias kakabsat iso nga dakkel a testimonyo ni Nehemias apara ken ni Apo Dios pa-check nga amo aming nga tattao daytoy nga kinasya signo ni Nehemias pa-check nga palpaliiwen dagiti tattao iso na iti daytoy nga panangidaulo na kakabsat iti panakatrabaho ti bago ti Jerusalem pa-check nga palpaliiwen dagiti tattao anya nga ta tinapasama pinanawan ni Nehemias ti bakod saan ko mga nalpas ti bakod napukaw ko man ni Nehemias ti kredibilidad na kuna nga ta kuno ko dagiti tattao no pinanawan na kuma baka kuna indi dagiti tattao nagalisto nga simmo ko dimet na nga ito tirangkunang agserserbi ti ari. Dimet ka na yung mga managkarkarag dito ngayon. Bas apay nga nakalaalisto nga simmo ko. Napukaw na kung matitestimonyo na. Dahil ito'y tilira dagiti tao ti Diyos. Nga si bibiyang nga ibagbaga dagiti Hodyo. Apay nga nagalisto nga simmo ko.
Kastamet ti may apply kada tayo kakapsat, aglalo kada tayo nga leader, kaya ay ti panagserbi tayo ken ni Apo Diyos na tayo nga papastor. Dagiti tattao ket kanayon da nga palpaliwen, when nakikitaen dagiti aramid tayo. Kanayon. Dagiti nga bumusbusor kaditi aramid tayo, palpaliwen na tayo. Ore dagiti ipada tayo nga mamaki no daddo mga kakapsat. Kitaen da amin nga arami tayo. Ket orayan da di siya pan nakaitakleb tayo. Palpaliwen da no da pagkamalyan tayo no da duma orayan da pay. Ha? Orayan da. Sadan to questionaran ti kinatao tayo when kakapsat na sakit ti makangyeg iti pan nakababalaw. Aglalo na aggapo kadigiti pada tayo nga namati. Aglalo ka din tingala, ket mairawagawag pay. Ijay makungkon nga social media kakapsat, hanlay nga DJ, pagsawan datay ko ngayon i-post pay ijay Facebook. Ta Pilipinas, mahilig tayo ti Facebook. Ay mai-post pa ijay Facebook. Babaen ka di paspasagin nga posting urehong ko mga direkta nga maited. Ken kakapsat, kem adadya masapulan da pang pasagin ko ket i-post da ka DJ Facebook kakapsat, pampanunutin na DJ ket may apply ken ka, gapo ka DJ nagkamalyam nga aramid. Kakabsa, addaman kamali tayo na awan, itulutuloy tayo iti agtrabaho, mang trabaho, iti bakod nga inted ni Apo Diyos kada tayo, umsyan da tayo man nagiti, dumasabsabali kakabsat, kitkitain da man mang sapsapol da man nakadikit pagkamalyan tayo, itulutuloy tayo iti mang trabaho, kadikiti bakod nga kumit ni Apo Diyos kada tayo, namu tayo nga adda, bidot kada tayo, at pakumbaba tayo kakabsat, kasta ti kayat ni Apo Diyos, nga namu tayo, ada bidot kada tayo, di ipos da kada tayo, kita amo tayo nga ada bidot kada tayo kakabsat, agpakumbaba tayo, agpakatawan tayo ken ni Apo Diyos, ket no masapol nga dumawat tayo, iti pada tayo nga tao, iti panagpadispensar, iso ti aramidan tayo kakabsat, kasta ti aramidan tayo. Kamrunaan na bigbigan tayo nga sanlaing nga digiti at nga tattao ti mang palpaliyo kada tayo, halay nga di kabusor tayo, halay nga di nataengan, halay nga di dumang organisasyon ti magkitkita ka di rami tayo. Ngem kang runaan nakakapsat, dagiti young people can ububing ket kitain da dagiti amin nga garaw tayo. Dagiti halay nga isuda, dagiti ubing pa iti pamati ken ni Apo Isus ket kitain da dagiti aksyon tayo kakapsat. No bumaba tayo ka dagiti bakod nga impatrabaho ni Apo Dios kada tayo, ni sardeng tayo ti magtarimaan kadagiti nga inkupit ni Apo Dios kada tayo. Anyan to ti mapasamak kadagitoy nga tattao kakapsat. Anyan ti masamak kadagiti young people, iti ubing pa iti pamati iti ubing daldalanan tayo, anyan ti pampasamak kadakwada. No isardeng tayo dagitoy panang tarimaan tayo, panang harahanit tayo kadagitoy ni inkumit ni Apo Dios kada tayo. Ijay libro ti Matthew kapitulo 18 versikulo 6 ingana ti 7 kunana, no adda siya sinuman apaka igapon ti panagbasol ti maysa kadagiti nga ubing nga mamati kanya, nasaysayat ko maigalod ti dakkel agilingan na bato iti tengyed day tatao sa mailemes iti taaw. Asi pay tilubong gapo ta adda dagiti bambanag apaka igapuan ti pannakapukaw dagiti tattao iti pamati da. Umay adi bumurong dagiti asuriso. Yam asi pay ti tao apaka igaponda, ngarod kakapsat, kitain tayo dito, aramidian tayo. Ta amin nga aksyon tayo kakapsat. Itultuloy tayo, dagiti nangayaban ni Apo Diyos kada tayo. Dagiti aramidian tayo kakapsat, ket isuot mang papigsa, kadagiti tattao nga idaldalanan tayo kakapsat. Isuot mang papigsa kanakwada. Dakkel kakapsat, dagiti nakayaban tayo, inkumit ni Apo Diyos kata tayo kakapsat. Yan di tayo liplipatan nga ni Apo Diyos pedlayang ti paggapuan ti tulong nukas jay nga dapan nakaumisi kata tayo kakapsat. Taliktelayang ken ni Apo Diyos. Ti maudi kakapsat, no pinanawan ni Nehemias ti pannakatarimaan ti bakod ti Jerusalem, naawanan dagiti Israelitas iti gundaway nga agdaydayaw ken ni Apo Dios. Naawanan kuma dagiti Israelitas iti gundaway nga agdaydayaw ken ni Apo Dios. Ammo dagiti tattao iti daytoy nga panawen
Hudyo man wenno saan nga ti Jerusalem ket lugar nga pagdaydayawan ken ni Apo Dios ti Dios dagiti Israelitas. Nehemias da dagsen na ti panagsubli dagiti Israelitas ti panagdaydayaw da ken ni Apo Dios da ijay nagapuan da kakabsat nga Babylonian andan nga kadawyan ti panagdaydayaw da ken ni Apo Dios gapu kada iti relihiyon nga ada ijay Babylonia. Yan kada ti dadaksen ni Nehemias ijay panagsubli ko madagiti Israelitas ijay Jerusalem tanno agdaydayaw da manen ken ni Apo Dios. Tapno ni Apo Dios ket may daydayaw. Ken tatno at adupay ti may daydayaw ken ni Apo Dios. Deta ti dadaksen ni Nehemias. No basahin tayo ti kapitulo 7 kakabsat ni tuloy tayo basahin ti kapitulo 7 ti libro ti Nehemias. Di bersikulo 1 kuna na kalpasan anabangon manen ti bakod ken naikabilen dagiti ruangan natudingan dagiti agwardya iti templo ken dagiti miyembro ti nasagragduan a koro na ikanmet dagiti levita iti trabaho da nang rugin nagdaydayaw dagiti Israelitas ken ni Apo Dios iti dayti nga panakatirimanen dayti nga bakod gaput hanga simuko ni Nehemias ken dagiti kakaduana nang rugin agdaydayaw dagiti Israelitas ken ni Apo Dios saan laeng nga kasta adupay dagiti nainayon tano basahen tayo kakabsat di bersikulo 7 adupay dagiti simangpet nga naggapuy di Babylonia tapno agdaydayaw da ken ni Apo Dios. No pinanawan ni Nehemias ti panakatrabaho ti bakod kakabsat idi kadagiti kanito nga masusuod kapo kadagiti araraminen dagiti tattao ken kuana no pinanawan ni Nehemias ti panakatrabaho ti bakod saan nga nakapagdaydayaw dagiti Israelitas ken ni Apo Dios. Nalabit saan nga nagsubli di Jerusalem ti kaaduan kadakwada. Apeng agsublida kumapel ng ijay kaya handa makapagdaydayaw ken ni Apo Dios. Malarabi handa nga nagsubling kakabsat gapu na handa makapagdaydayaw ken ni Apo Dios. Kastamet kada tayo at dakadimet laeng dadagsen tayo kadagiti trabaho ngayon kumit ni Apo Dios kada tayo. Kadagiti pa nagtrabaho tayo kadagiti nga bakod nga inted ni Apo Dios anya ti panggap tayo. Tapno mataraonan tayo di kaya makasapon iti taraon. Tapno makawesan tayo di kini makasapul iti kawes. Tapno maikan tayo ti agas di iti awan igatang da iti agas. Tapno umisen dagiti ubing nga tartaraonan tayo dagiti aramidyan tayo kakabsat. Tapno maikan ti ragsak dagiti yang people babaeng ka dagiti youth camp para aramidyan tayo. Masaya at ken naimbag une dagiti nga bambanag kakabsat. Ngem dakdakkel ti gapuna dagiti nga aramidyan tayo. Dakdakkel ko mati gapuna. Aramidyan tayo nga bambanag tapno maamuanda ken mariknada nga adda Dios nga mga ayat kadakwada ken tapno maamuanda ken mariknada nga adda Kristo nga nangited ti biyam na para kadakwada. Aramidan tayo iti bambanag. Tapno adupay nga karkararwa ko ti makamamo ken ni Apo tayo nga Hesu Kristo. At adupay ti makarikna iti ayat ni Apo Dios. Babaeng ka dagiti rarami tayo. Iti panang tartarimaan tayo ko dagiti bakod kabsat ni iti ni Apo Dios kata tayo. Panang trabaho dagiti inkumit ni Apo Dios kata tayo. Ti gol tayo kabsat ti kandat ti puso tayo ko ti jaya at adupay ti makaamo ken ni Apo Dios ken makarikna iti ayat ni Apo Hesu Kristo gapo ka dagiti nga aramiden tayo. Hangga dati ti kapuna kabsat hangga ti kapuna ket paragsak tayo dagiti tattao kaputi aramiden ngem ti kapuna kabsat ti dakkel nga gapuna tapno amwanda ti Dios nga sibibiyag nga adda Dios nga sibibiyag ken adda Hesu Kristo nga natay gapu kadakwada ken Hesu Kristo nga agsobli nga para kadakwada kakabsat dayta ti dakkel nga gapu nga aramat natin ni Apo Dios nga mangtarimaan kadagiti bakbakoy wenno kadagiti aramin nga inkumit na kadatayo kakabsat dakkel nga rebelliyo nga datayo tinayaban ni Apo Dios nga mga ramid kadagiti nasken nga maramid para iti ebanghelyo na metlaeng dakkel abanag ken ni Apo Dios ti panakatrabaho daytoy bakod nga inkumit na dagiti bakod nga inkumit na kadatayo sa ken dakkel nga abanag unay ken ni Apo Dios. No panawan tayo dagiti nga bakod saan laeng nga adu kararwa ti maiwawa ti ayat ni Apo Dios saan nga maamuan dagiti adu nga tattao
kakabsat pang sarak nalabit datayo laeng ti silaw. Iti deti nga biyang nalabit mapalin nga datay laeng ti silaw nga makita dagiti tattao. Aduman nga rigat ken pan nakasod iti pagdadaanan tayo iti pagpasaran tayo iti panagtrabaho tayo iti bakod kadagi nga inted ni Apo Dios in commit ni Apo Dios kada tayo agtultuloy tayo. Agtultuloy tayo kakabsat. Numapay kasano ti karigat na pastor ken takay nga leader tayo nga leader agtultuloy tayo. Ori kasano ti karigat na agtultuloy tayo laglagipen tayo nga no panawan tayo dagiti bakod in patrabaho ni Apo Dios kata tayo dagiti nga bakod ket mabaybayan. Mabaybayan tayo dagiti umno nga dalan. Mapuka tayo, kinasasino tayo, ken ti testimonyo tayo nga para ken ni Apo Dios, ken maawanan ti adu nga karkararwa iti kundaway daydayaw ken ni Apo Dios. Laglagipen tayo iti nga bambanag kakabsat. Dakkel nga uni nga banag ken ni Apo Dios. Dagiti karkararwa kakabsat nga intay pay madanon pangidanunan ti ebanghelyo ni Apostol nga Jesucristo dakkel nga banag ken ni Apo Dios kiso nga masapo nga agtultuloy tayo masapo nga itultuloy tayo kakabsat nga igetan dagiti nga nakayaban tayo iti daytoy nga biyag ni Apo Dios ti mangbendisyon kada kayo kakabsat sapi ko dagiti nga sasauna ket maimula kadagiti puspuso tayo kakabsat datay nga papastor dagiti papastor ita Pilipinas amok adu dagiti pakapadpadasan yung pakabalawan nyo kadagiti daddo mga tattao no dadduma nakita ko nakikita ko dagiti nakaumsiyo no dadduma kakabsat at dadaning ibagbaga kada kayo kakabsat nga nagbalin deta ubing pay deta. Nagtuwa lang ito lang ti Bible School. Nagtuwa lang ito lang Bible School deta. Hangad balin deta. Yung naaramihan tayo kakabsat. Dagiti paaramin niya Apo Diyos kada tayo. Dagiti palang tarimaan tayo. Palang tratar tayo kadi bakod niya inten niya Apo Diyos kada tayo. Nga intay tarimaan yung kakabsat. Niya Apo Diyos ti madaydayaw. Ang manon nga karkararwa. Manun nga karkarora tinaysalakan kapo kadagiti kinamatalekyo nga papastor dita Filipinas kitain tayo yung umambalo kakabsat ado amok dakil pa nakaumsiyo kakabsat nga numaminsan adapan nakababain may babain kayo numaminsan kakabsat nga niya sa magitan namin dagiti nga bambanag kanamit nagbasahan na dita hanga nagbasa hanga nag-Bible School dita hanga nag-4-year Bible School dita kasta kung ko na nagigit tao kakabsat. Kaya mamuhi kakabsat, nagigit puso yo. Kaya isutis o saren niya, budjus nagigit kinadaros ti puso yo. Kaya nagigit regyat yung agsalbigan niya, budjus ka po kadito yung kararwa nga sagsagidan niya, budjus ka po kadito yung aramin yung kakabsat. Kitain nyo laeng, kaya aramidan niya, budjus ka na kayo. Kakapo kadagiti nga aramidan nyo para ken ni Apo Dios. Dagiti ko matimang papisa ka na kayo kakabsat no may ti pan nakauti kapan umay ti discouragement pastor dagiti ko matikitain nyo dagiti aramidan ni Apo Dios. Kapo kadagiti kinamatalek yung kitain nyo kakabsat isunghan tayo nga agsardeng nga agsardingan ni Apo Dios. Hantay yung agsardeng kakabsat papastors, leaders hantay yung agsardeng nga mangkamkamat kanidjay bitik ti puso ni Apo Dios dagiti karakararo kakabsat amo dakkel kakabsat nga challenge kada tayo kakabsat ano ka imposible no daduma dagiti ipaparamid mi kada kayo paparamid ko kada kayo kakabsat nga mamuhi kakabsat dakkel ni Apo Dios yung dagiti effort tayo kakabsat ni Apo Dios dakkel niya ang yaman niya effort nga daw may ti panunot ko may ti pusok nga may ted kada kayo kakabsat dakkel ni Apo Dios yung dagiti nga effort kakabsat kada yaman ak unay kaya na matalekyo nga papastor kagiti asawa yo dakayanin leader ti Pilipinas akyan yaman ak
Tanawagan kayo kapsat hantay nga maaramid. Hanga maaramid ti Nehemiah Stats Ministries ti vision nga inted ni Apo Dios nga aramidan tayo kapsat. So kapu iti puso kakyamyaman na pastors, Pastor Danny, Pastor JB, Pastor Lyndon, Jen, iti Asayo, Melanie, Cherry, iti ubing leader, adon iti leader tayo kakabsat katumulong-tulong ka tayo ni Elmi, ni Grace, ni Jason kakabsat, dati nga ubing kakabsat magitag ti panagsat ni Jason kakabsat, bendisyonan ako mabarok ni Apo Diyos. Adu kakabsat, adu kayo kayo mainaganan amin, nga magyamyaman ang kakabsat, kinamatalaki kinapis, makita kakabsat, ti aramitan ni Apo Diyos, katiti ni Espiritu nga bibiyagyo, kinagyamyaman ang kanya Apo Diyos, tayo so, kung kanayin ti mang sagsagit, kada kayo kakabsat, ni Apo Diyos, kumati, mang bendisyon kada kayo amin, kita kung kanayon sapit kikita tayo metlaing itinabit mabit jaka mo no in-extend naman ti nag-quarantine nyo dito sa Pilipinas jay Hawaii kakapsat in-extend naman ti stay home kakapsat sa mga Pastora Zeni hanggang narumar pangasim yung joke lang sapit kikita tayo timapit kakabsat karkararangan dak kita nyo kakabsat pagkita ko na ito baring makita yun dito lang makikita kakabsat dito lang makikita ti inaldaw-aldaw ket niya po Diyos ko mati kanayin gamang ti tal na ti Ulog kakapsat, mo yung metten ti galad ko nga masapul lang. Kuti akakang kanahin, masapul nga kanahin nga daw ubray kakapsat. Dito kadak dito yung talagang at ay surusurun na po Diyos kanya kakapsat. Dito yung panagtal na dati surusurun. Surusurun na po Diyos kanya kakapsat. Dito yung panagtal na tayo, pupok na kanitin ka. Dito nga kwarto kakapsat. Mayat na makainanak, makarugitin man yung kakabsat kat ya. Let's go man yun. Taray tayo man yung kakabsat yan naman tuturugan tayo nga pag-ministron tayo lang. Taray tayo ito man yung kakabsat kat. Yam lang kung ano'y mamimiss kay aming kakabsat. Mamimiss ko met yung pamilya ki Jay Hawaii kakabsat. Lalo na ni Pastora Zen kakabsat. Yung makasarsaritak met isuna iti inaldaw-aldaw kakabsat. So, nagyaman ako unay ni Apo Diyos timang bendisyon kada kayo sa apay ta pagpasensyaan nyo no kada kakabsat digiti nga kabailak-laing nga i-share kada kayo kakabsat niya po Diyos tegonak so nung bendisyon kada kayo ti makikanta kada kayo nga kanayin kanagiti pampamilya yung kakabsat ayayaten kaya amin dito Pilipinas Cagayan, Ilocos Norte man kakabsat yan naman tiyan nyo ayayaten kaya amin kaya ti Diyos ti mang tetiragsak yan tala kada kayo amin. Ni Apo Diyos ti maday tayo. Well, praise God for that really encouraging message by Pastor Noel. And I know that, you know, a lot of you are probably getting impatient because, you know, they're extending your quarantine and even Hawaii. We just found out today that they're extending, well, today's Thursday, so here in Hawaii, but we found out today that they're also extending the stay-at-home orders until June 30. And so, and some of us are just getting impatient and, you know, we're getting agitated because we want to go back to our normal life, what we used to do, where we were able to do a lot of things, and so I just want to encourage you. I know it's sometimes we say it's easier said than done, but I want to encourage you, my brothers and sisters in the Lord, and those who are listening, to continue to press on, continue to be faithful, continue to just trust in God, and spend this time to really
get to know who really Christ is. I mean, who He really is. At this time, for those of you who doesn't really know Him, and so this time we're going to pray and pray that God will just speak to you and encourage you as we pray. Father God, we do not know what the future holds, Lord, but you do. Father, I know that we've been in this situation for a very long time. Some of us has been in this situation for 2 months now. You know, just being locked, you know, staying home and not able to do anything at all. And Father, this morning we just want to come before you, that your will be done, Lord, in our lives. For those who are listening, Father, and they are down and discouraged and don't know what to do anymore. Father, I pray that you will just wrap your arms around them and let them know how much you love them, and to let them know that you care about their feelings and that you care about what they're going through. Father, we do not understand your plans in our lives, in this life, but God, we can trust you to take care of us in this situation, oh God. We can trust you in everything, Lord. Father, I pray for those who are really suffering, Father, and don't even know when is the next meal is going to come from. And they don't know where, oh God, to get some food for their families. Father, I pray that God, you will just make a way to provide their needs, Lord. Because God, you love us so much, oh God, that it's not your will that everyone should perish, but have an everlasting life. So I pray, God, that Lord, they will come to you for help, that they will cry out to you for help, that they will trust you and have faith, Lord God, that you will take care of them, Lord. And Father, for those who are sick, who are still in the hospital, Lord, and God, I pray that you will just touch them even right now, Father, that you will just speak to them, Father God. Father, thank you that you're still the God who heals. Thank you, Father, that you're still the God who loves us so much. And so, God, I thank you that, Lord, we can come to you with all our needs. And I pray now, Father, that you will touch those who are listening, that you will just encourage them, Lord, that, God, they will now feel your arms wrap around them, saying, I love you, my child. Trust me in this situation. Thank you, Father, for your encouragement to us. And pray, Father God, that you will just bless each one who are listening or who are watching this video, Lord. And God, we thank you and we praise you in Jesus' name. Amen.